Salvation, oh Father, for you alone are worthy. You alone are lifted up, oh Father. We give you all honor, we give you adoration, oh Father. Phakamiswa Father, we give you adoration, oh Father. You are that is worthy, high and lifted up, so Lord. We lift you up, ancient of days, you are your great God of honor. Uyaphila. Uyaphila Jesu, uyaphila. Angekho Baba, siyabonga. Esimeni sonke wena uyinkosi. Uyinkosi. Uyaphila. Akekho njengawe. Akekho ofana nawe. Akekho Baba. Uye uthembekile. Baba, wathembekile. Wathembekile. Ngiyabonga. Ngiyabonga. Ngiyabonga Jesu. Ngiyabonga. Ngibonga uthando. Jehova umusa. Akekho ofana nawe. Akekho engingakufanisa nawe. Akekho ofana nawe. Emhlabeni wonke. Akekho njengawe. Ongafaniswa nawe akekho. Akekho Jesu. Akekho. Siyabonga. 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 Ngiyabonga. Sithi ngiyabonga Jesu. Libonga Abani wena. lakho egameni likaJesu Kristu. Nkulunkulu ongcwele, izwi lakho lithi wena ungaphezu kwakho konke. Izwi lakho, Baba, lithi nguJehova, igama elingaphezu kwamagama onke. Baba, we thank you, we give you all the glory, we give you all the honor. Nkulunkulu, sokwenzile konke, Baba, sesizozwa wena ukuthi, Baba, usiqondisa kanjani, Nkulunkulu, kulesikhathi sokuphela, isikhathi sokugcina, the last minutes, the last hours of the day. Most High God, Baba, sinikeze i-direction, Nkosi, yokuthi, Baba, sikhona ukunqoba le nyama, ngoba isitha esikhulu esikithi yithi ngamunye ngamunye, individually we are being defeated by ourselves. Sicela usuphi ukuhlakanipha, Nkosi, sokunqoba ukuyithi sinqoba ama-foundational character, sibe, Baba, sihambe, singahambi ngama-gift, kodwa sihambe ngokuphelela kwentando yakho, Moyingcwele. Weni zonke khazimulisa igama lakho, Nkulunkulu, ngoba silapha kule ndawo, Baba, hayi ngoba, Nkulunkulu, Baba, khona esifuna ukuthi sikwenze ngokudlula kwabanye, kodwa sifuna ukuba nawe emaphakadeni. Oh Baba, sifuna ukuba khona kulela gate, lela gate laleya cherubim, Baba, egcwele amehlo umzimba wonke. Nkulunkulu, isivumele singene phakathi, Baba. Sivumele, Moya Engcwele, Nkosi, singcole. Oh Nkosi, ngamandla wethu angeke sakwenza. Nkosi, siyacela, nceku yakho isazokhuluma ngawe, Nkulunkulu, ibambe njengale mic njengoba ngikhuluma ngayo, khulume ngayo, Moya Engcwele. Siphenduke, Nkulunkulu, ezenzweni zethu, senze intando yakho ithandwa nguwe, sigcine sincobile, egameni likaKristu Jesu, amen. Hallelujah. Nomthweni, ngifundele uverse number 16 ku chapter 3, book of Revelation. Chapter 3 verse 16, book of Revelation. Verse 16, chapter 3, in English, Zulu. Ifundeka ngolu hlobo: "So because you are lukewarm and neither hot nor cold, I will spit you out of my mouth." Linda leli verse. "So because you are lukewarm and neither hot nor cold, I will spit you out of my mouth." Linda leli verse, Mthweni. Repeat the verse. "So because you are lukewarm and neither hot nor cold, I will spit you out of my mouth." Uyabona kunenkinga emhlabeni. You see, there's a problem in the world. Abantu bayamkhonza uNkulunkulu. People are worshiping God. Kodwa inkinga abantu lukewarm. The problem is they are lukewarm. UJesu ibandla lakhe Jesus, his church, mayethi ulakha phezu kwedwala. when he says he's building it on the rock, Akalifuni libe lukewarm. he doesn't want it to be lukewarm. Fanele lihlukanise noma likhonza yena It must separate when noma likhonzi yena. it doesn't worship Ngoba him. ibandla eliphakathi nendawo Because the church that yena akathokozi ngalo. is not pleased with it. Ibandla likaJesu The church of Christ, laphela ukuthi livele likhona ukhombise it is built to show ukuthi liyashisa noma liyabanda. whether it is cold or hot. Kodwa lingabi phakathi nendawo. Must not be in between. Ngoba baliphakathi nendawo When it is in between, uthi uyakulikhipha that he will split, lingabi ngelakhe. not to be his. Ngoba kalifune lilukewarm. Because it doesn't want the Lord. Akafuna abazalwane babe phakathi nendawo. It doesn't want the saints to be in. Akawufuna bacacise ukuthi bayamkhonza noma bamkhonzi. He doesn't want them to know whether they worship him or not. So manje la iBhayibheli lithi So now the Bible says, ngoba kawushisi because you are not hot, futhi awubandi you are not cold either. Yena uyokukhipha emlomeni. And he is going to Baningi bakhiphile emlomeni them out of ngoba bengafuni ukwehlukanisa because they don't want to separate ukuthi bashise noma babande. Whether they are hot or cold. You rather be cold or be hot, Whether ubande kodwa ungabi phakathi nendawo. Not be in between. Hallelujah. Hallelujah. Khona into ehlupha ibandla namhlanje There's a thing that troubles the church today. Ukuthi ibandla alishisi That the church is not futhi hot. ibandla libandi. The church is not Yabona ibandla malingabantu lingashisa. You see, when the church is not cold or hot, Lidla yonke into. it eats everything. Lenza noma yini. It does anything. Ngingabuza lo mbuzo enginawo. Can I ask this question that I have? Niza ngiphendula. Are you going to answer me? Kufanele vele ungiphendule. You must answer me. Ngoba nazi yonke into yakulo mhlaba. Because you know everything in this world. La nithenga khona inyama nithi yini? Where you buy the meat, where do you call it? La nithenga khona inyama nithi ku? Where do you buy the meat? Manje uthenga inyama nithenga. Where you going to buy your meat? Where are you going to buy it? Khona i-answer ngifuna ukuyiphendula. There's the answer that I want to answer here. Manje nithenga inyama nithenga kuphi? Where you buy your meat? Where are you going Egusheni to buy it? kuhlatshwa ini nani? There at the butcher, what are they slaughtering? Siyabala ke. Nkomo, nani? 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 Chicken. Nithi kusesilaheni nje. Sebutchara nje. Elinye igama lakhona nje ni abattoir. The abattoir. Kula kuthengwa khona ini? It's where you buy the meat. Uma ungafika lapha esibutchara behlaba inja uzoyidla. When you get to the butchery and they slaughter the dog, are you going to eat it? Manje why nixakeke kangaka? So why are you troubled like this? Lokho embizini uthi umpostoli wathi sidle konke. When you say the apostle said you must Ebutchery eat everything, where are they selling the Kuhlatshwa butchery? ebutchery. What are they selling? Izinja ayikhona ebutchara. Are they dog in the Ngoba futhi butchery? izinja ihlatshwa lapho uzothenga. When you find the Uthi dog ngoba there, are you umpostoli going to uthe buy? dlani inkomo. Because the apostle says, Hey, eat manje everything. umpostoli yonke into ethengiswa esilaheni. When the apostle says, Thengani nidle, kuthengiswana esilaheni izinja. are they selling the dogs? Manje waxaba into elula nje. Why are you troubled with Hayi umpostoli wayinkulu. Manje inkulumo masekhona niyayidla. When the Kodwa uNkulunkulu athe ningayidli. But God said you must not. Kanti kuthengiswana ebhushara. What are they selling there in the butchery? Hey bazalwane nani ngitshele. Bayafika kunezinja lapha belayinisa izinja lapha bedla bazothatha nithenge Are you nidle. going to buy Lithi it? umpostoli uthe nidle konke okuthengiswa kuphi? Umpostoli uthe okuthengiswa kuphi esibhushara He ngisho. said, Ebhushara kanti kuthengiswani? there in the butchery, what are they selling? Yani inyama yenja. What meat? The meat. Yengulube. Niyayidla ingulube le You kuthiwa are ingaziwa. eating pig. Inja yona mani ithola lapha nizoyithenga nidle na. The dog. Are you going to buy the dog? Ngoba injani inja? Ayidliwa. Because they Ingulube iyadliwa. eat the dog. Mase uyithola ebhushara uyayithenga uyayidla. When you find it in the butchery, you buy and eat it. Yeah. Ngicela ukubuza. Can I ask this? Ebhushari kuthengiswa ini? Inyama yabantu. There in the butchery, Uma ufika inyama yomuntu ithengiswa ebhushari uzoyithenga uyidle. people. Uthi uJesu uthe sidle. Jesus said we must Ulithi eat uthe it. umpostoli sidle. Apostle says we must Uma eat it. uyifica ebhushari inyama yomuntu ubona isandla somuntu lapha. When you find the hand of a person there in the butchery, are you going to Uzothenga buy it? ngoba nakho kusebhushari. Are you going to And uthe umpostoli konke okuthengiswa ebhushari nikudle. Because the apostle says everything you find in the Niyangiphendula la. butchery, eat it. Are you answering me here? Inyama yenja mayikhona lapho ubona izinyawo izandla zenja la. When you find the Uthi hand uthi of the uzothenga dog, are uthenge you going to buy kunesandla it? senja la. The hand of the Uzothenga dog. uyona. Are you going to buy Lithi it? umpostoli Paul uthe sidle konke. Because you said the Lithi apostle Paul said you uPetros must uthe eat kuhlale everything. kudliwe. Because you said Yonke into ethengiswa ebhushari. everything that is standing there in the butchery. Hayi ngiyadlula la. I'm passing here. Ngiyadlula. I'm passing. Ambuzo. Awufike ebhushari. When you get to the Uthole butchery, kunekati, you find the cat, uthole kunenja, you find the dog, uthole kunenyoka, you find the snake, uthole kunemfele, you find the monkey, uthole kunezandla zabantu. you find the hands of people. Just because kusebhushari. Because it's in the butchery. Uzothenga wena. Are you going to buy it? Nizothenga bazalwane. Are you going to buy it, saints? Ingulube nithenga kanjani ngathi kuthiwa So why are you buying the pig and they said you must not eat it? Niyayithenga ingulube ngisho. You are buying the pig. Kodwa kuthiweni? But it said Lilokhu elimile phela lena lizwi elithi because I divide, I digest. that word is Lilokhu nje lisamile lona. Lithi vele awuyidli just because kune-reason yakhona. It's there, it's, And it's there the because there's a reason. That is the word of God. Akusizwi kaNkulunkulu leli. It's not the word of God. Ngiyaphinda ngiyabuza sengiyadlula. I ask again. Uma ufika ebutchery kuthengiswa inyama, uthi uyabheka inhloko yomuntu. When you get to the butcher and you find the Uzothi ngoba uthe umpostoli uthe konke okudliwe esihlaheni asikudle. Because the apostle says Uzoyithatha inhloko yomuntu uyithenge ukuthi bathe esihlaheni siyayidla. They said they in the butcher you must eat it. Ufike lapha kunenyama yenyoka. You find there's a snake. Hallelujah. Uzofika uyithenge uthi uthe umpostoli You will buy it and you say konke okuthengiswe esihlaheni asikudlile. everything that is selling there in the Hey, ivangeli lidinga umoya kaNkulunkulu. The gospel needs Uyabona umoya kaNkulunkulu uma ungekho. you know when the Ivangeli liyoduka sewulazi. Udule futhi ushumayela. Ulahleke levangeli. Ngoba uthi umpostoli uthe kwangena ingulube kuphela, kwangena ingulube kuphela. there was a pork that entered there. Yiyo nje kuphela okuliwa nayo. That's the only one. Ngiyabuza futhi. I'm asking you. Ngifuna ukwedlula nayo le question. I want to ask you this question. Uma ufika, mawufika esilaheni. When you get to the butcher, Uthole mamkhulu kukhona inyama kuthiwa yenyoka la. you find the meat. They said it's a meat of a snake. It's not a fish. Uthi uyabheka kuthiwe le ayi baboon. Yeah, you find it there. They are hanging. Uthole lapha bahengile nezandla kuthiwa hayi vele sibathole bafile kwathiwa size soba siyothengisa le You nyama find their yabantwana. hands. They are hanging it there. They said you must sell it. Ufice lapha kuthiwa ebutchery bahengile nenyama yenja, uyabona inhloko yenja phela. You find in the butchery they hang it and there's a head of a Uzofika dog. uthathe uthi hayi kuthiwe sidle. Are you going to take it and say they said you must eat it? Nizoyithenga? Are you going to buy it? Manje wayengulube nithenga. So now why are you buying a pork? Ngoba nithole esihlaheni. Because you find it in the butchery. Ivangeli lidinga umoya oyingcwele. The gospel needs the Holy Spirit. Uyabona masihamba ngokukamoya. You see, when we walk in the spirit, Angeke salahleke endleleni. we won't get lost. Kodwa umoya oyingcwele mayengasekho. When the Holy Wathi sakhahlela umoya oyingcwele la. when we keep the Holy Sizodla yonke into. we are going to eat Bese sithi umpostoli Paul uthe sidle konke. Said the Apostle Paul said, Bese sithi uthi ongakudli ongadli akakakhubeki ngalokho. then the one who does not eat must Ngoba sekusuka umoya oyingcwele. because the Holy Spirit is no longer with That us. is why the reason why uJesu wathi kwehla umoya oyingcwele. There's a reason why the Holy Spirit is Thina sidepende kumoya oyingcwele. We are depending on the Holy Spirit. Asidepende ekuhlakanipheni We kwethu. are not depending on our Ngoba own. masidepende ekuhlakanipheni kwethu. When we depend on our own, Sizolahlekelana kuNkulunkulu we sesikholwa. will get lost with our God. Sihambe sicompromise izwi likaNkulunkulu. We walk and compromise the word Sithi of God. umpostoli Petru uthena. And then we say the Apostle Paul said, uNkulunkulu uthi hlaba udle Petru. God said, slaughter and eat Petro. Asiyidleni phela inyama yomuntu phela. Let us eat the meat of a person. Uthe uNkulunkulu ukuhlambululile. God said he has sanctified it. Akisho ingulube ingenile. You see the pork. Ayingeneke neyomuntu phela Even the flesh of a person must enter and we must eat it. Ayingene nenyoka sizidle. Let the snake enter and we eat it. Asingene nezinja sizidle. Let the dog enter and let us eat it. Ngoba konke okuthengiswa esihlangene asikudleni. Because everything that is selling there in the butcher, we must eat. Singabuzi lutho. We must not ask anything. Ivangeli likamoya leli. It's the gospel of the Holy. Angeke uzimuze umpostoli ungekho kumoya. You cannot hear the apostle if you are not in the spirit. Qala ungene kumoya oyingcwele. You must take first in the Holy Spirit. Uye uzokufundisa ukuthi kudliwa nakudliwa yini. The one who will teach you what to eat, not to eat. Ngoba umoya oyingcwele ngeke aphikisane nezwi lakhe. Because you cannot argue with the Holy Spirit. Ngoba umoya oyingcwele Because the Holy Spirit uwuNkulunkulu. is God. Umoya oyingcwele The Holy Spirit unguJesu. is Jesus. So manje thina sihamba ngokamoya. We walk with the Spirit. Sidli konke. We don't eat anything. Lapha eThembisa eSwazini. There in the Tembisa, Indawo ekuthiwa iSwazini eThembisa. there's a place they call it Swazini. Ngake ngafika ngabo 2003. I once get there on 2007. I was hungry. Ngathenga amabhaloni. I bought balloons. Awabhaliwe ukuthi pork or no pork. It was not written whether it has pork or not. Ngafika endlini. When I got home, Ngafika ngapheka ngafry ngafry. I fried it. Ngaliluma kayi-one. I bite it once. Ngafuna ukubuya. I wanted to vomit it. Ngazama ngaqhubeka. I tried again and I continued. Lafuna ukubuya. I wanted to vomit. Why manje bengidla ingulube ngikhule ekhaya, bengidle ekhaya bezikhona ingulube. I was eating the pork when I grew up eating it, and the meat is very nice. But kwathi ngafika ivangeli, Once the gospel came to me, lashintsha izinto. It changed everything. Manje ngithe uma ngidla le Rachel, That time I was eating that Ufuna ukubuya. I wanted Kwathi to. lokhu imilithatha ulivule. Then there was something told me that I must take it and open it. Ngalithatha ngalivula. I took it and I opened it. Ngabona ipiece engaka yengulube, angisho ingulube ngiyayazi. I saw a piece of a pork. I know the pork. Ngayibona. I saw the piece of a pork. I said, "This is a pork." Ngase ngiyayibuza, kwenzeka kanjani ufuna ukubuya ingulube? I asked myself, "What is happening?" Kanti Why ola it lokhu wants bengiyidla nice nje, ngiyahluphekile. All along bengiyidla Imnandi. nicely and it was very nice. Ngoba sekufika umoya engcwele manje. Now the Holy Spirit, Sawuthi wena uyidla ingulube. the Holy Spirit Ngoba kusezwini lakho ukuthi awuyidli ingulube. is in the word. Noma ungayithola phakathi ebhushana awuyidli wena. Wena sewungumntwana kaNkulunkulu oholwa umoya ongcwele. God is holy. Ma umoya ongcwele kuwe, When there's a uyokhontrola wena, hayi wena uyikhontrole. You cannot control yourself. Usivulela amabhayibheli mfowethu, usivulela amavesi ungenamoya ongcwele. Don't open the verses for us if you don't have the Holy Spirit. You will get lost when Right from that day ngayiyeka ipork. That day I left. Nga-understand ukuthi umoya ongcwele uthi ngingayidli. I understood when Into engikhule ngidla futhi bengingabuzi nasebhushari ukuthi eyepork or akusiyo. The thing that I used to Bengithenga I ngidle. didn't ask it, I was used Kodwa mase ngidla ivangeli angisadli konke. I eat the gospel, I don't eat everything. Noma ngabe kukhona ebhushari, Even if it's in there in the noma ngabe ngudla kumnandi, even if I was eating but it, for the fact yokuthi sezwini lakhe, the fact that it's in the way, angudli. I don't eat it. Like enough ngayekiswa kuye. Glorious. Kubuhlungu is the one who made me to leave it. Awufundi chapter 17 nje, book of Revelation, the same book. Eish, hallelujah. Hallelujah. Ngoba lo message ebengikuphethe namhlanje uzoba mude no. The message that I'm taking today is going to be long. Kodwa siqale la ku-chapter number 18, 17. That's from chapter 17. Awufunde uvesi number 1 wakhona no 2. Heading says, "The Great Prostitute and the Beast." The Great Prostitute and the Beast. The Great Prostitute and the Beast. Verse 1. Then one of the seven angels who had the seven bowls came and said to me, "Come, I will show you the judgment of the great prostitute who is seated on many waters." Lenda lapho ukuthi who is seated on many Waters. Uyezwa la kunomuntu la You see, Ubizwa there's a person. ubizwa ngokuthiwa isifebe esikhulu. It is called a great prostitute, iBabylon. The Babylon. So lithi ke uhlezi phezu kwamanzi. He said she is sitting on top of Amanzi amaningi. the many waters. Umlayezo uyashintsha lo ngulethela kusiwo phela. This message is changing, it's not the one that I brought. So lithi iBhayibheli lana, The Bible says here, la khulunywa ngesifebe esikhulu when we talk about the great prostitute, esihlezi phezu kwamanzi amaningi. is sitting on the huge waters. Uyabona makuhlezi isifebe phezu kwamanzi amaningi, You see, when the prostitute is on the water, amanzi amaningi aphenduka afane ne-prostitute. Those huge waters, they change and become a prostitute. Because i-prostitute ihlezi phezu kwawo. Because the prostitute sits on top of Akwazeki amanzi ukuthi abe clean kanti kuhlezi isifebe phezu kwamanzi. It cannot ask to be clean when the prostitute is. Lesi sifebe sihlezi phezu kwamanzi. That prostitute is sitting on the water. And la manzi maningi. And these waters are many. So masihlezi emanzini isifebe, When this prostitute is sitting on the water, obvious amanzi azongcola. The water will be dirty. Akwazeki ukuthi amanzi isifebe sihlale emanzini It cannot happen the prostitute to be sitting on the and amanzi aqhubeka abe clean and the water will continue to be clean. And aphuzwe ngabantu amanzi And the water will be drunk. kanti kuhlezi isifebe, The prostitute, bese abantu baba normal and then the people will be. kanti baphuza amanzi la kuhlezi khona isifebe. They have drink the water. Isifebe sihlezi phezu kwamanzi. And the prostitute is on the top of on the water. Angithukani la. Ah, I'm not swearing here. Uma uthukana, uma kuthukana kuthukana uNkulunkulu uyombalela. If I'm swearing here, which means God is swearing. Futhi uma ethukana uNkulunkulu anyway. If it's swearing, it's God anyway. UNkulunkulu ukhuluma, uNkulunkulu is God. God is speaking and He is God. He is the control of everything. Yena uphethe konke. He is the creator of everything. Yena ungumdali wako konke. Abantu bayahlupha, bafuna ukuba namahloni namakhuluma ngamaqiniso. People, they want to be like, they don't want to hear. Mabefika ngala amahloni bayakhala ngala amahloni angasekho. When they get there, they cry. Ngoba besaba emhlabeni, bayafihla amahlazo wabo. Because they were scared and they were hiding their dirtiness. Manje la iBhayibheli lithi kunesifebe esiyiBhabhiloni esihlezi phezu kwamanzi amaningi. The Bible says there was a prostitute in the Babylon that was sitting on the water. Uma ungayibuza iliphi leBhabhiloni? If you can ask yourself which Babylon are we talking? Actually iBhabhiloni yizo elibusa umhlaba wonke. When the Babylon is the one that is ruling all over the world. Izwe elibusa umhlaba wonke. The nation that is ruling all the world. Kodwa liwubusa ngendlela yalo nokuthanda kwalo, yiba yilona lozwe. Whether it's ruling it in the way it likes it, that's the way. Lenza ngokwentando yalo lelizwe. It rules with their own understanding. Alinankulunkulu leli lizwe. It does not have God. Yizwe elikwazi ukubhela uNkulunkulu leli. The nation that doesn't care about God. Lidlisa abantu yonke into ekhona emhlabeni. Makes people to eat everything that is in the world. As long lona lizomuceba libe rich. As long as it is going to be rich. Alinandaba noma abantu bayafa because izwi lithi It doesn't care whether people are dying because the word says abantu bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. my people are perishing because of the lack of knowledge. Sivele siletha ulwazi emhlabeni. We are bringing the knowledge in the world. So nanti izwe lithi iBhayibheli libuswa isifebe esikhulu. Yes, the word that says the world is being ruled by the big prostitute, a great prostitute. Lithi iBhayibheli isifebe esikhulu The Bible says it's a great prostitute. esibizwa kuthiwa siyiBhabhiloni. And it is called Babylon. So manje ake sihlole lesifebe esikhulu So let us search this great esibizwa kuthiwa it iBhabhiloni is called Babylon. ukuthi ngabe lona lenzani ebantwini. To search if what it's doing to the people. Ngoba lesifebe sishenga umoya ebantwini. Because this great prostitute is bringing spirit to the people. And abantu bayawumukela lo moya. And these people are receiving the spirit. Abantu bonke abaphila emhlabeni baphila nalo moya. Everyone who is living in this world, they are living with this spirit. Ngoba lo moya uqhamuka from the kingdom of darkness. Because this spirit comes from embusweni wobumnyama. Wehlele emhlabeni. It has come to the world. Awufunde bamthini. Verse 2. Yes. With whom the kings of the earth have committed sexual immorality, and with the wine of those sexual immorality, and the dwellers on earth have become drunk. Yes. Verse 3. And he carried me away in the spirit into a wilderness, and I saw a woman sitting on a scarlet beast that was full of blasphemous names, and it had 7 heads and 10 horns. The woman was arrayed in Siyabonga bamthini. Funda usisi. Isambulo chapter 17 verse 1. Isihloko: isifebe esikhulu esiyiBhabhiloni. Kwase kuza enye yezingelosi eziyisikhombisa ezazinezitsha eziyisikhombisa. Yakhuluma nami yathi, "Woza lapha ngikutshengise ukwahlulelwa kwesifebe esikhulu esihleli phezu kwamanzi amaningi. Afeba naso amakhosi omhlaba nabakhileyo emhlabeni badakiswa iwayini lobufebe baso." Abaphile kuphi? Badakiswa yini? Iwayini lobufebe? Hayi, asikhulume leli gama. Let us speak this way. Lila iBhayibheli ngisho bhalile. Manje sijambe. Let's not jump it. Sijambe singalibizi lo. uNkulunkulu alibhale, thina sijambe. God will write it and we jump it. We don't- Lithi iBhayibheli lona ke, woza ngikutshengise. The Bible says, "Come, let me show you." Kusho ukuthi umpostoli uma engekho kumoya ngeke ayibone lezi zinto. It means when the apostle is not in the spirit, cannot see these things. Kufanele aqale abe kumoya ukuze abone lezi zinto. He must be in the spirit so that he can see these things. So manje uthi uNkulunkulu, woza ngikutshengise So God says, "Come, let me show you ukwahlulela kwesifebe esikhulu the judgment of the great prostitute." prostitute Esibizwa kuthiwa iBhabhiloni. It is called Babylon. Esidakisa abantu ngobufebe baso. It makes the people to be drunk because of his prostitute. Uyazi wabona umhlaba unjengale ndlela ngayo. You can see the world the way it is. Wena ucabanga ukuthi is a normal thing le yenzekalayo. You will think that it's a normal thing that is happening. Kanti isifebe sigibele. It's because the prostitute has entered the world. Funda kusisi. Yayisingisa ehlane ngikumoya. Ngikuphi la? Uyabona khona izinto ey'dinga umoya. You see, there are things that need the Spirit. Khona ama-chapter webhayibheli ongeke u-understand ungekho kumoya. There are the chapters in the Bible that you cannot understand Uzodlula if you are not very in the easy Spirit. kuwe udlule easy ukwazi futhi nokwachaza. You will pass very easy and you will know how to explain. Then you miss one thing, you miss the spiritual realm. Uzomisa the spiritual. Ukuthi ku-spiritual realm le verse lisho ukuthini. That in the spiritual realm, what this verse is saying. Njengalo le verse nje lethi hlaba udle Petros. That verse that says slaughter and eat. Uma ungazange walizwa ku-spirit realm uzolichaza ngokwenyama. If you did not hear it in the spirit realm, it, Kanti alidingi inyama leli lidinga umoya. it does not need the flesh, it needs the spirit. Ungadlisa abantu yonke into ekhona emhlabeni ngoba ulazi le verse ukuthi lichaza ukuthini kumoya. People to eat everything in the world because Fanele wena ungene kumoya ukuze uzo-understand ivesi. you must be in the spirit so that you understand the verse. Ivesi uzolimisinterprete uma ungekho kumoya. You will misinterpret the verse if you are not in the spirit. Udinga the spirit of God singene kuwe You need the spirit of God to enter you ukuze uzokusiza ukuchaza leli vesi. so that it will help you to explain this verse. So manje lana uthi woza ngikutshengise. So God said, "Come, let me show you." Uthi manje ngangena kumoya. That when you enter the spirit, Nalesikhathi sakamoya sewuyi-understanda in the time of the spirit, you will understand ukuthi uNkulunkulu uchaza ukuthini la. that what God says here. Funda. Ngabona owesifazane ekhwele isilo esibomvu, sigcwele amagama enhlamba, sinamakhanda ayisikhombisa nezimpondo eziyishumi. Lo wesifazane wayembethe okububende nokubomvu, evunule ngegolide nangamatshe anenani. Evunule ngani? He was wearing the gold. Uvunule ngani nomuntu? Abantu emhlabeni bavunule ngani kanti? People here on earth, they want Oh, a amaringi akusilo igolide. The ring are not the gold. Kodwa ubani ovunile isifebe lesi. Who is wearing them is the prostitute. Sifaka umoya emnyezweni. He is putting the spirit in the Ukuthi abantu world bakwazi ukuvunula. so that people they will wear. Bayihlobise ngegolide. So that they will make them pretty with the Kanti gold. leli golide livela kuphi? This gold comes from Livela esifebeni esikhulu esiyiBhabhiloni. the great prostitute, which is Babylon. Bayihlobise abantu. People Kanti sebengena umoya we-prostitute. because they've been entered with the spirit of Ngoba lo moya uyabangena abantu emhlabeni. because this spirit enter people in the world. Bathi abantu belala ebusuku babe bengenwe umoya. People, they've entered the spirit. Uma uze umuntu evuka ekuseni ethanda into ebengakade engazange ayithande. See a person wake up in the morning like Ngoba umoya sewungenile. because the spirit has entered. Funda, funda, funda. Eish. Ephethe isitsha segolide ngesandla sakhe, sigcwele amanyala nokungcolileyo kobufebe bakhe. Sigcwele yini? Chapter 19 ukhona no? Is there any chapter? Hayi awumyeke kancane u-chapter 19. Awumyeke. Ngoba bengazile kuye kodwa ngiyabona ukuthi sekuzoze ngeke. Uthini la awufundele lithini le verse? Ephethe isitsha segolide ngesandla sakhe, sigcwele amanyala nokungcolileyo kobufebe. Uyabona isitsha segolide You see the bowl of gold. sihle mawusibheka. It's beautiful when you see it. Uyibona amaringi owabona emhlabeni. You see the rings that you see. Enziwe kahle mahle. It's made nice and it's beautiful. Uyabona ukuthi this is a precious thing. You see that this is precious. Ahlotshiswe kahle azababhalwa kwathiwa ngama-9 carat. These things, they are made nice and they were pretty. Fanele uma uwabheka uyabona ukuthi lento ifanele ukuthi ngiyifake emnweni wami. You see it that you can wear it. Ngake ngayifaka i-necklace nami la. I once wear a necklace. Oh, nami ngangayifaka. Mina izinto zonke ngiyiyekiswe umoya kaNkulunkulu. Everything the Holy Spirit made me to Mangithi leave them. ngiyifakele le necklace. When I was wearing that necklace, Mangithi ngiyifake that necklace, It was making me to taking it away. The way I was irritated with it. Iring nami kunangiyifakile. When I was wearing a ring, Mayingene la. When it was on my Kunazathi finger, ngiyahameka nje. I felt like Angisahameki. Mangiyifaka ngiyahameka. Always ngathi ke lahla kaledeni nginenhlungu. When I'm wearing it, I feel like they are strangling me. Always I feel like I will take it. Always when I'm wearing it feels like I will take it and throw it away. Uma ingcwele iyakhuluma kanye kabili, The Holy Spirit speaks once and all. abantu bangamlaleli. People will not hear him. Haleluya. So manje lana ke lithi ke lesi sitsha sihle. Then here they say this bowl is nice. Kodwa ngaphakathi kugcwele wonke amanyala. But inside there are Ngaphakathi kugcwele konke ukungcola. there are many dirty things. Kunezinye izinto kulo mhlaba There are many things here esizenzayo kanti zingcolile. that we are doing and they are Singena umoya. entered with the Umoya we-great prostitute. the spirit of ubufebe. Asikaqedi phela. We are not finished. Awufunde funde lapho manje. Verse 5. Nasebusweni bakhe kulotshiwe igama eliyimfihlakalo lokuthi iBhabhiloni elikhulu unina wezifebe nowamanyala omhlaba. Nowani? Ngibeka lesikhathi nalo message efanele ngingene kuwo ngiyabona ukuthi Looking at the time and the message I must go to. Lithi la lithi uphinda la verse number. Nasebusweni bakhe kulotshiwe igama eliyimfihlakalo lokuthi iBhabhiloni elikhulu unina wezifebe Unina wani? Kodwa mawulibheka lona Prostitute. When you see it, lihle it's beautiful. muzodumile. It's a famous city. Yindawo ekuthandekayo. It's a place that you will like it. Kodwa spiritually But spiritually, ligcwele umoya it's been filled with the Walo spirit mfazi. of this woman. Asiye verse number 15 mawuqedile lapho. Sesichazeke manje. Let us explain. Ngoba ngiyabona ukuthi abaningi basesekude. Hallelujah. Hallelujah. Awufunda verse number 15. Verse 15. Sesiyachaza manje ukuthi ubani lo? We are explaining Uhlezi kobani? Lamanzi amaningi ngobani? who are sitting in these great waters. Awufunde ke. Yayisithi kimi amanzi owabonayo la Amanzi owabonayo This water that you see, lapha kuhlezi khona when they are sitting, the great prostitute. the great prostitute. Ifunde babusweni ka. And the angel said to me, The waters that you saw, where the prostitute is seated, are peoples and multitudes and nations and languages. Phinda le verse. Lapho kuhlezi khona yini la? And the angel said Lesifebe to lithi me, iBhayibheli sihlezi phezu kwamanzi amaningi. That prostitute is sitting on the great waters. Where the prostitute is seated, Kodwa lamanzi kuhlezi iprostitute kuye. That water, the prostitute is sitting on it. Iprostitute lesifebe sihlezi phezu kwamanzi amaningi. That prostitute is sitting on that water. Lamanzi amaningi sihlezi phezu kwawo. In that water is sitting on it. Kuhlezi isifebe emanzini. The prostitute is sitting on the water. Amanzi avumile ukuthi isifebe sihlale. The water agreed for the prostitute. So manje kanti lamanzi yimaphi? What are the waters? Ngobani lamanzi? Who are these waters? Funda msweni, ngobani lamanzi? Are people and multitudes and nations Phinda from and verse number 1. languages. Phinda verse number 15. Qala iqala. And the angel said to me, The waters that you saw where the prostitute is seated are peoples and multitudes and languages and nations. Awuphinde msweni la. And the angel said to me, The waters that you The saw water that you saw where the prostitute is seated where the prostitute is seated La isifebe are sihleli khona. peoples are people. Abantu. and multitudes. Whoa. Emanzini amaningi kuhlezi yini bazalwane? In the water who are sitting. Lithi iBhayibheli la kuhlezi isifebe sihlezi emanzini. The Bible says the prostitute is sitting on the water. Ngobani lamanzi kanti? Who are these waters? Yabona ngcono sekukhuluma. Let us leave preaching. Msweni kuhlezi bani la? Who is sitting there? Prostitute phezu kwabantu. Uyabona ukuthi abantu basenkingeni bayaphila emhlabeni kade abazi ukuthi khona isifebe esihlezi phezu kwabo. You see people are in trouble. Abantu babengena esitolo bethenga iy'mpahla ezingaka. When they Bahambe ezitradini ababoni ukuthi kuhlezi isifebe phezu kwabo. They don't see that there's a prostitute is sitting on top of them. Abantu bathi balithi iBhayibheli ungagqoki njengendoda nendoda ingagqoki njengowesifazane kodwa abantu bayaphuma yenza i-opposite. And a man does not wear like a woman. They do opposite of it. Abazi ukuthi babuswa umoya wesifebe. They don't know that they have been ruled by this prostitute spirit. Mfundisweni funda iBhayibheli lithi la manzi amaningi ngobani? It says, who are these Waters that you waters? saw where the prostitute is seated are peoples. Wo. Kanti akusiwo amanzi. It is not water. Uyazi iBhayibheli likhuluma enye indaba la. You hear the Bible speaking another thing. Likhuluma ngamanzi wena ucabanga ngamanzi. He's speaking about waters and you think about waters. Mayiseyichaza uNkulunkulu ukuthi ngabantu laba ababonayo. When God explains, it says it's people that you are seeing. Abantu banalomoya walesifebe. People are having the spirit of this. Sihlezi phezu kwabo. It's seated on top of Siyabakhontrola abantu. controlling the people. Nasi isifebe sihlezi ebantwini. When it says the prostitute is sitting Abantu babengena esitolo bekhona bathenga ikhare yini lezi zinto zenu ama-transparent lezi zinto lezi ezingamakhethenisi. Athenga ikhethenisi agqoke agqoke They ikhethenisi. are buying curtains when they enter the store. Jesus. They think it's clothes. Gqokile ikhethenisi le. They are wearing a transparent things. Kanti ugqokiswa isifebe. It's the prostitute will makes you to wear it. Sizokushumayeza. Thina sizokushumayeza. I'm going to preach for you. Uzophenduka usindiswe. You will repent Ube and umntwana kaNkulunkulu ngoba akufuneka mntu oyisola ngathi ukuthi wayesiyeshumayelanga iqiniso. You don't want to regret that we did not preach the true gospel. Abantu abasesigogweni bayakhala ngabafundisi babo. People who are in hell, they are crying because Bathi abafundisi bashumayeza amanga. they say our pastors preach lies. Namhlanje sisesogweni. Today we are in hell. Hey, nasi isifebe sihlezi phezu kwamanzi amaningi. The prostitute sitting on the water. Isifebe sihlezi phezu kwabafundisi lesi. Prostitute is sitting on top of the Nasi isifebe sihlezi phezu kwamakhosi omhlaba. prostitute is sitting on the rulers of this world. Awufunde lawo msweni. Lithini iBhayibheli la? An angel said to me, the waters that you saw where the prostitute is seated Kanti isifebe sihlezi kuphi are kanti? people. Prostitute sitting on it. Bakhonza uNkulunkulu kanti isifebe sihlezi phezu kwabo. They are worshiping God and the prostitute is sitting on top of them. Bawoshipa ney'thembe la ngoba kuhlezi isifebe. They worship God with small dresses and then the prostitute is sitting on top of them. Nabafundisi bakhona bagqoka amabhrukwana amancane. And their pastors, they are wearing small trousers. Kanti bakhontrolwa umoya wesifebe. And the prostitute spirit is on them. Ngingashumayela lana. Can I preach here? Ngicela ukushumayela. Nasi isifebe sihlezi phezu komhlaba. Prostitute sitting on the wall. Awukhulume lesifebe sihlezi phezu kwani la? Jesus. Amen. The waters that you Bambisi saw badifenda amaringi kanti kuhlezi isifebe la. They are busy defending the ring and the prostitute is on them. Babhizi baprofetha indaba yengulube kanti kuhlezi isifebe la. Busy prophesying the pork and the spirit of prostitute is on them. Babhizi balokuhlukana namaringi kanti kuhlezi isifebe lana. Busy, they refuse to leave their rings because the prostitute is on them. Awufunde wamsweni. And the angel said to me, the waters that you saw where the prostitute is seated Wena ubheka amanzi. You are looking Wena ubheka abantu begqokile. You are looking for people they are Kanti wearing. isifebe sibagqokisayo. It's the prostitute that is making them to wear. Wena ubona abantu behamba naked emhlabeni. You see the people walking naked in the world Kanti isifebe sibahambisa naked. because of the prostitute is making. Sebasho umoya. Jude. End time. Le vesi libhalelwe labasezi ukushumayela, libhalelwe ukuhlomisa la. Did this verse has been UJesu ubhalelwe le vesi ukuthi lihlobise iBhayibheli, ngoba bakhona uNkulunkulu ababazukwana lazi iBhayibheli la. Because there are God who knows how Kodwa to ngaze khuluma into ebuhlungu kangaka, God who speaks bakwazukwana laza yini? The Bible. Kanti libhalelweni la, bhalelwe ukuthi lihlobise la, hayi lishumayela. To correct the Bible, not to preach. Angisho each and every Bible verse la eBhayibhelini libhalelwe ukuthi sishumayele ngalo. Every verse that is written, Angisho noma ngishumayela ngalo manje I'm preaching it. ukuthi iBhayibheli lithi isifebe esikhulu, isifebe esikhulu The Bible says the great prostitute sihlezi phezu kwamanzi amaningi. sitting on the waters. Makubona abantu bafaka izinto ze-attachment, When you see people wearing fake things, it's because isifebe sihlezi phezu kwamanzi amaningi. It's because the prostitute is sitting on the water. La manzi amaningi ngabantu. These waters are people. Funda mzweni yini? Where the prostitute is seated are people. The waters that you saw where the prostitute is seated are people. Uyabona mina kahlezi You see me, Cha. the prostitute. Dala sadivosana mina. I've been divorced with him, with her. Mina nebhola ngisho ayehlezi kimi, ngangithanda ibhola. That time I like him. Ngoyingcwele ngisesebholeni, ngibala izinto engisuse kuzo. I'm counting the things that God took me out of it. I counted the pork, Amaniklesi ngasuswa uMoya Oyingcwele. The necklace, the Holy Spirit took me out of it. Even the football, the Holy Spirit took me out of Ukuthi it. a great prostitute sihlezi phezu kwamanzi amaningi. Because the great prostitute is on the water. And lamanzi amaningi ngabantu. And these waters are people. Funda, funda mzweni, ngamanzi amaningi ngabantu. And the water that you saw where the prostitute is seated are peoples. Yini? People. Ukhona nawe la? Are you there also? Ukhona nawe la? Are you there also? Sihlezi nawe la, sihlezi phezu kwakhe. Is the prostitute sitting with Kanti you? wena usumuntu. Are you not a person? Kanti wena usumuntu. Are you not a person? Asihlezi kuwe. The prostitute. Abahlezi la, sihlezi khona, sihlezi kubantu abangafuni ukwenza intando kaNkulunkulu. Sitting on the people who does not do the will of God. Ngoba lithi iBhayibheli lihlezi phezu kwabantu. Because the Bible says it's seated on the people. Sihlezi kuphi isithwebe emfundisweni? Funda. Does this prostitute? And the angel said And to me, sombiza leli gama size sijwayele libe normal. We will call this name until it is normal Noma to us. ngabadala bagcina ukulibiza abantu. Even if it's been long, people have been Ababizi noma calling it. kanjani. They don't call it anyway. Namhlanje solibiza. Today we are going to call it. Kanti awekho ama-prostitute emhlabeni? Are there no prostitutes here on earth? Awekho. I don't know. Manje singalibiza igama lefebe No, we cannot call the prostitute name. Ukuze bazi ukuthi isifebe sihlezi phezulu, ayikhethele ukuthi sihlezi kuye noma sihlezi. So that people, they will choose if the prostitute will sit on. The Lithi iBhayibheli isifebe sihlezi phezu kwamanzi amaningi. Bible says the prostitute is sitting on the water. Amanzi amaningi ngabantu. And these waters are people. Singahlala singakhulumi ngaso ngathi sihlezi ebantwini. We cannot refuse to talk about it and it's sitting on the people. Because sona sihlezi ebantwini. Because it's sitting on the people. Umoya waso ukhontrola abantu. The spirit of prostitute is controlling. Akekho umuntu ofuna ukufeba emhlabeni. There's no one who wants to prostitute. Kodwa wathi wangena umoya wesi-prostitute, Once the prostitute spirit enters, ufeba noma sewuyikhona usindisiwe. You will prostitute even if you are saved. Ube inekhona elilukewarm. You will be the saint that is Khona elingashisi. the saint that not cold. Khona elingabandi. The saint that is not Khona eliphakathi nendawo. the saint that is in between. Ngoba igijele umoya we-prostitute. Because the prostitute spirit is on you. Isifebe sihlezi phezu kwamanzi amaningi. The great prostitute is sitting on the water. Amanzi amaningi ngabantu. These waters are people. Jesus. Thank you. Besenza izinto ze-prostitute. We are doing things of the prostitute. Singazi ukuthi umoya wasuhlezi la kithi. We did not know that the spirit is on us. Wathi umuntu ugqokile kanti lo muntu You see a person that is wearing and is not wearing. Kodwa yena uthi ugqokile. He's telling themselves that Kanti umoya ungenile. the spirit is entered. Mabenza ama-tattoo, When they make tattoos, kuhlezi isifebe phezu kwabo. the spirit of prostitution. Kona ngeke bayenze lento benormal. If they are normal, Kodwa kudingeka umoya ungene kubo. they need the spirit to enter. Bese benza lezi zinto zama-tattoo. And they do the things of tattoos. Awufunde la. And the angel said to me, me, "The waters that you saw, where the prostitute is seated, are peoples." Sihlezi kuphi isifebe? Where does this prostitute sit on? Sihlezi ebantwini. It seated on the people. Awufunde la nani futhi? And multitudes. Nani futhi? Amazwi amaningi athi kanti cishe ebantwini. Awufunde la. And nations. Nani futhi? Izizwe. Awukho wena lapho. Awukho wena lapho. Phela into ekwenza ukuthi ube la ungafuni ukulalela izwi likaNkulunkulu The le. thing that makes you to be there is not you don't want to do the will of God. Mawungalenzi izwi likaNkulunkulu usakhontrola wuye lo sisi. When you don't do the will of God, you'll be controlled Awumchaze by this wenza yini prostitute. unjani uyasisi ikuphi lo othi mayebona uJesu anoka uhamba qhulu. She's walking naked. Walking naked. Fundisa abantu ukuhamba qhulu. Teaching people to walk naked. Delela nenkosi. Oh, Blaspheming the Uthi konje brother yini uthi I'm not a widow. I'm not a widow. Awusho uthi nini nini? I'm not a Uthi I'm widow. not a widow. A widow. Nasi isifebe sihlezi phezu kwamanzi amaningi. Yes, the prostitute sitting on the top. Ene lo manzi amaningi ngabantu. These waters are people. Ene lo manzi abantu ningizilimi. And these people, the language, Akusinendaba noma ungumZulu onenkani. it doesn't care if you are a Zulu who's, Noma ungumZulu ophatha isibhamu. even if you are a Zulu who's carrying the Iprostitute iphathisa sona nesibhamu. prostitute makes you to carry Uthi wena uyiphathele wena. think that you are carrying it. Kanti ugibela isifebe. The prostitute has been the Esenza abantu babulalane emhlabeni. people to kill themselves. Sigibela abantu isifebe. Prostitute has entered people. Ukhona Yeah, ukhona la isifebeni. are you there in the prostitute? Asisa control. Yazi mina ngifuna ucontrola lesifebe. I don't want to be controlled by this prostitute. Yazi lesifebe sidlisana yonke into. This prostitute makes you to eat Usho lesi. everything. You talk about this one. Lesi sihlakaniphe kakhulu lesi. This one is very wise. Sivele sithathe into engadliwa siyifake ebutchery. It will take things that you don't eat. As long ibhaliwe lezwini. As long as it is written in the way. Uyazi ukuthi uqedile ngomhlaba. He knows that he has finished in the world. As long kusezwini. As long as in the world. Lathi iBhayibheli leyo mawudla igulube. The Bible says when you eat the pork, Lithi ungcolile. it says you are dirty. Jesus. Ingena kanjani lapha ebutchery? How Yazi did the pork inyama enter to yembuzi the lapha butchery? ebutchery. You cannot Kodwa imbuzi igcwele wa nayo into edliwayo. But the goat is all over. That's the thing that we're supposed to Uthatha eat. ledliwayo uyiphosa le izangomeni. He takes the one that we're supposed to eat and give it to the Zangoma. Yazi kodwa usathane ungcolile. Yazi usathane. Satan is very dirty. Hey, wajesu ungivumele kule nto le. Le ingcole kabi le. Hey, Satan is very Uyazi usathane ungcolile. Satan is dirty. Uthatha ingulube uyilahlela inkomo imbuzi uyilahlela le phansi. He takes the goat and give it to Iyona the nyama yethu Zangoma. bekumele siyidle. That's the meat that we're supposed to eat. Uthatha le engafuneka uyifaka phakathi esilaheni. He takes the one that we. Bese athi kuma-Muslim bangayidli. And he says the Muslim must. Nabo makepisi athi bangayidli. And then the ZCC, Nalabo babalekithi even the athi Sharia, bangayidli. they must not eat it. Usathane ungcolile. Satan is dirty. Ucabanga ukuthi bekadukisa ingilosi ubani wena? Deceive the angel, who are you? Oh Azazeli basenkingeni manje badukiswe wuye. The Azazels are in problem. In trouble Singathi kwesibhizi sibambisana nendaba yenyama nje. Because now we are arguing. For the fact yokuthi isibhaliwe ezwini yekele man. The fact that it's Ake ulahlekelwe yinix. Just leave it. You cannot lose anything. Sewungase sixabane ngenxa yenyama nje. Ebhaliwe eBhayibhelini. That is written in the Bible. Liyashintsha kanti izwi lakhe. That's the word of God changed. Awufundela kwemsweni siqede ngithandaze manje. Ngiyayeka mina manje. Futhi And the angel said to me, "The waters that you saw where the prostitute is seated are peoples are people Ngabantu. and multitudes and multitudes Ngobuningi. and nations nations and Nezizwe. languages." and languages. Khona ongabaliwe. Khona i-country elingekho la. Country that is not there. Great prostitute. Isifebe esikhulu. Izinto zakho Hlakaniphile usathane. The thing of his the devil He was an is angel very in wise. heaven. He was ngokuyingelosi ezulwini. Very clever. Bekahlakaniphile. Lo muntu bekathi mayecula ezulwini bekunyakaza izulu. When he was singing in heaven, the heaven was shaking. And there was a secret stone under the earth. Wazi zonke imfihlo ezikhona ezulwini na. Bona abantu bekhupha igolide just because of him. You see people taking out the gold, it's because you, Bona abantu bedecorate umhlaba is because of him. you see people are decorating the world, it's because wuye. Uba decorate ngale ndlela ukuthi ube under manipulated. He is decorating it because he wants you to be under manipulation, Ukhohliseke. to be deceived. Afunde funde kusisiwe. Yayisithi kimi, amanzi owabonayo lapho sihlezi khona isifebe angabantu. Yabona thina la. Akukho ngisho iglasi lamanzi. There's no glass of water here. Akukho ngisho iglasi. No glass of water here. Satan is a clever. Usathane uhlakaniphile. Satan. Satan. Qala kancane ufaka nje pride kancane. He's starting. Lezi zinto zakhe nje wenzela to deceive many people. He makes his things ukuthi akhohlise abantu abaningi. Bantu be-open bevula amehlo abo sebesesihogweni. When they open their eyes, they are in hell. Just a little thing abayiphathayo emhlabeni. The into encane that they are carrying here on earth. Amanzi lawa obonayo yini funda? Thanda. Angabantu. Ayini? Angabantu angisho. Are people. Usathane ufuna umzimba azowusebenzisa emhlabeni. Satan wants the body that he will use here on earth. And ubatholile abantu abaningi. And he has found many people. Ama-devil worship watholile amaningi abantwana bethu. He has found devil worship and they are our children. Many of our children ama-devil worship wonke. Abaningi abantwana bethu, they are devil worshippers. That's why bayakwazi ukuza nathi begqoke kahle bebezile. That is why they know how to come with us and they are Babephuma wearing us. babuyele ezweni. When they come out here, they Ngoba lo moya uya-operate. because this spirit is operating. Uyazi uma ungakadivorce lo moya uyakusebenzisa uze ufe. If you did not leave this spirit, it will make you work for it until you go to die. And akekho umuntu ozokhulekela ukuthi usuke umoya kuwo. And there's no one who's going to pray. Uwe kuphela okwazi ukuyikhulekela ukuthi usuke umoya You kuwo. are the only one who knows how to pray to leave. Ngoba lo moya uhamba ne-intercessor yakhona. Because this spirit goes with its intercessors. Le moya iyakhulekela emkhathini. This spirit, they are praying it for it there in the realm of the spirit. Many years before izo-release emhlabeni. Iminyaka eminingi before it's been released to here on And uma ifika emhlabeni ibamba abantu babambisise. When it gets here on earth, it will hold people and it will hold them. Kube nzima ukuhlukana nale moya. It will be difficult for them to leave this spirit. Because lo moya ungene in there. Because this spirit has entered. And umuntu ufanele yena alawo ukuthi uNkulunkulu amsize to divorce it. So you must allow God to help you to leave this spirit. Because the prostitute ihlezi phezu kwamanzi amaningi. Because the prostitute is sitting on the water. La manzi amaningi ngabantu. These waters are people. La manzi amaningi yilimi zabantu. These waters are languages of La people. manzi amaningi ngama-nations. These waters are bezizwe. Hallelujah. Bewusibusa lo moya. These people were ruling us. Siyambonga uJesu. We thank Jesus. Ngikutshela ngami ukuthi lezi zinto engizama ukukubalela zona angiyiswanga umuntu akekho waqhala I wacabanga. was telling you about me, the things that are Uma ngidibana counted for you. nawe, It's not me who left them. Bengivele ngizazi. When I met Enigma, I already knew. Early ngama-2000 bengizazi lezi. Early 2000, I already knew them. Ezinye ngayikhiphela mina. Others, I took it out for my Ngiyithanda out kabi of inhliziyo. Ngangiyithanda ezinye inhliziyo I ngibambe. like English very much. Hey mara sasixabana mayila emzimbeni wami. Hallelujah. Amen. Ngagcina ngithi yazi i-right mayile kumuntu ayiye. If I end up saying it's right when it The ring I someone keep. wear it, even the ring I took Mama it la out. bendlini wangilandela ungafakile ngiwazi wayithathe yami yafakwa wuye. Even my wife was fighting me, why are you not wearing your ring? And she took it and wear it. Iyangihlula le nto. This thing I couldn't Angiyifakile ngathi it. ngikhanyiwe. When I'm wearing it, it's like it strangles. Angikhulumi ngomunye umuntu ukhuluma ngami. I'm not talking about any Ukuthi other. lezi zinto ngiyiyeke Talking about isomoya myself. engcwele. This thing is the Holy Spirit made me to leave them. Ibhola I remember well. Then the football I remember. Mangizohlukana nalo. When Ongeke umsuse I read the e-TV. Bible, Ongeke. you cannot Udlala me ibhola. from the television. Akufune nomuntu enyakaze la. I don't want anyone to move around. And ngadliwa ngimthithi nokudla. When I lose, I don't eat anything. Lokho ngibuza kusesengumntwana wami ukwate kanje. The Holy Spirit will continue asking me, "Are you still the child of God?" Because of you have lost. Umntwana wami uthanda lapha. Ukwedlula mina. You like footballing. Moya president. Mawungenile lo moya, When that spirit enters, awukwazi ukuhlukana nawo. You cannot leave it. Uzithola namavesi okuyiprotecta. You will find the verses to protect. Ulanda amavesi okuyivikela You will find the verses to ukuze uqhubeke nalo moya. that you will continue with this spirit. Ulanda amavesi ozokuvikela You will go and find the verse that ngoba ufuna ukuhamba nalo moya. you want to walk with the spirit. Khipha umoya. Take out the spirit. Lokho okunye kuzoyiphumela. Everything will become out from itself. Inkinga abantu-lukewarm. The problem is they are lukewarm. Uyabona babe-lukewarm abantu, You see, when people are lukewarm, bathandi bajayela kabi ukuyokhotha amavesi. They like to quote verses. So yabo ba-lukewarm laba. You can see that these ones are lukewarm. Abafuni ukuhlukana nesono. They don't want to leave sin. Ngoba isono siyamnukela uNkulunkulu. Because the sin is sticking to God. Noma ngabe senziwa umfundisi, Even if you can be a pastor, noma ngabe ubhishobhi, even if it's a bishop, isono akasifuni uThixo. God doesn't like sin. Funda kusesifebe sikuphi? Funda, phinda. Yayisithi kimi, amanzi owabonayo lapho sihlezi khona isifebe angabantu. Ayini lamanzi? Hlezi isifebe iBhabhiloni. The prostitute is sitting with it. Hayi khona la ngichaza khona lithi iBhabhiloni maliwa. There's somewhere I like it when the Babylon is falling. Yes manje masindlula kulokuwa kwalo. When we pass where the Babylon is falling, Sekungomunye umessage manje uyaya. it's another message is increasing now. Uyazi liwa kanjani iBhabhiloni mthini? You see how the Babylon is falling. Angisho amakholwa emhlabeni wonke You see the saints all over the world. Asebenzisa lezi zinto zazo. They are using this thing, I-prostitute. the prostitute thing. Manje makufika uJesu When Jesus comes, esevula amehlo when he opens the eyes, kuwi iBhabhiloni. the Babylon fall. Liwisa ukuthi amehlo asevulekile abazali. The Babylon fall because the eyes of people are open now. Abasamsapoti uBhabhiloni nalezi zinto zakhe. They are no longer supporting Babylon and his. Abasayithengi lezi zinto zaseBhabhiloni. They are no longer buying the things of Manje bese liyawa iBhabhiloni. And now the Babylon is falling. Libisa ukuthi abazalwane abasayithengi lezi zinto. It's been falling because the saints are no longer buying these things. Abasangeni eDragon City. They are no longer entered Dragon City. Uma abasabayithenga ama-dragon. They are no longer buying Dragon's energy drinks. Abasathenga ama-plane. They are no longer buying play. Ngoba amehlo asevulekile. Because the eyes have been opened. Hawu konke lokhu bengithenga udragon. All along I was buying Dragon. Amehlo mayevuleka, When the eyes have been opened, iBhabhiloni liyawa. The Babylon is falling. Ngoba bazalwane besindiswa, When you are saved and you get saved, bashisa izinto zikaSathane. when they burn the things of the enemy, Lezi kade beyigqoka, the things that they were wearing, iBhabhiloni liyawa. Babylon is falling. Alisathengelwa umuntu. No one is buying from Ngoba amakholwa asevuleka amehlo. because the saint has been opened. Awasathengi namantu wakhona. No longer buying their iBhabhiloni liwile. The Babylon has fallen. Awasathengi ney'nwele zakhe. No longer buying. iBhabhiloni liwile. The Babylon has fallen. Ngoba iBhabhiloni lifaka umoya Because the Babylon has wokuthi abantu bathande izwe. so that the people will like the world. Manje lizayo iBhabhiloni liyawa. And when you like it, Ngoba abazalwane sebevuleka amehlo. the saints have been opened their eyes. Jesus. Eyes. Awuqede ukuzila. Usawuqede la lesifebe sihlezi phezu kwakho. Nezixuku. Yayisha sengiyabona abazalwane bamaKristu athanda uNkulunkulu. Those who love God. Bayaworshipa nagqoke namabhuku amanye. They worship and they are wearing trousers. Bayayi-expose umzimba. They are exposing their bodies. When you see this person is not wearing, Busy bayaworshipa. they are busy worshiping. Babylon ihlezi phezu kwakho. The Babylon is on top of her. Isifebe sihlezi phezu kwakho. The great prostitute is on top of her. Jesus. Uyazi khona ngifuna sidlule khona kusi. There's someone I want us to pass so that we can pray. Sindlule kule chapter elandelayo ufunde verse number 4 wakhona. Nezizwe nezilimi. Ehhe. Izimpondo Mina angisho lithi laphana nations zizwe nezilimi. Uyabona ngendlela iBhayibheli elichaza ngayo? Uyabona iBhayibheli ngendlela elichaza ngayo la? You see the Bible when it's explained, Lichaza ukuthi akekho ongabaliwe la. it says no one is not counted. Ungumsengane, ungumvenda, ungumsuthu, ubani kubaliwe la. Every language has been counted. Kubale wonke umuntu okhona emhlabeni. All people who are on As long engakenzi intando kaNkulunkulu, as long as it does not ukhontrolwa yimoya walesifebe. controlled by the spirit of this prostitute. Awufunda verse number 4 lapha kule chapter elandelayo wevusi. Verse number 8 chapter 18 Verse 4. verse 4. Ukuwa kweBhabhiloni. Uyezwa manje seliya kwiBhabhiloni. Amen. Yazi lwiswa yini iBhabhiloni? Angisho ibandla lilungisela ukuhamba. Awukanti awulungisela ukuhamba. Angisho ibandla lilungisela ukuhamba. The church is So preparing manje to go. lahla yonke lento. So it's leaving everything. So iBhayibhiloni liyawa So the Babylon is falling ngoba lisathengela into zakho. because we are no longer paying its things. Asikuyeke lokhu ngoba shumayele ngelinye ilanga phela. This is a preaching of another day Ezobe ichaza ngokuwa kweBhabhiloni. that will explain the fall of Babylon. Ukuthi iBhabhiloni liwiswe yini? What makes the Babylon? Nento ewisa iBhabhiloni verse number 4 funda. Here's the thing that makes the Babylon to fall. Read. Ngase ngizwa elinye izwi livela ezulwini Lithi lithi phumani kulo bantu bami. phumani kuphi? Come out from it. Lithi lizwe izwi la. Come out. Kumemeza izwi laNkulunkulu. The word of God is proclaimed. Lithi bantu bami selenitshelile It says, "My people have told you ukuthi isifebe esikhulu sihlezi phezu kwenu. that the great prostitute is sitting." Ngakho phumani kulo. Say, "Come out from it. Ake niyeke izinto zezwe. Leave the things of this world. Ake nikhonze uNkulunkulu ngokwethembeka. Worship God faithfully. Ake nilehle izinto zikadragoni. Leave the things of dragons. Phumani kulo bantu bami. Come out from it, my people." Ngabe bakhona abafuna ukuphuma namhlanje? Are there people who wants to come out from it? Ababanjwe lo moya. Who have been held by this spirit? Kunzima kabi leyo moya ngeke uyiphumele wena. That spirit is difficult. You cannot come out. It cannot come out. Wobuza thina sasizwa umoya engcwele Ask us. The Holy Spirit has helped us ukuthi siphume eBhabhiloni. so that we can come out from Babylon. Kodwa uma uphuma eBhabhiloni, When you come out from Babylon, nalo kufanele liphume kuwe. it must come out from you also. Awukwazi ukuphuma kulo lingaphumi kuwe. You cannot come out from it if it cannot come out to you. You must hate Babylon. Kumele uzonde iBabylon. Uzonde kanjani iBhabhiloni? How do you hate Babylon? Wena mase uthanda uJesu kakhulu. When you love Jesus too much. Uyazi mase uthanda uJesu kakhulu. When you love Jesus too much. Ulahla yonke into ezonda uJesu. You throw everything that Jesus doesn't like. Noma ungasala nerako elilodwa. Even if you can be left with Noma ungasala nebhuluku elilodwa. even if you can be left with one Noma ungathi ugogo wena. can say you are ready. Batshele ugogo wasezulwini mina. Angisugogo walo mhlaba. Not the queen of this world. Ngigqoka njengoba Maria basezulwini. Like Maria stay I'm dressing holy. Ngigqoka ubuntu. Because sekuphumile ezweni. Because I'm out of this world. Nezwe liphumile kimi. Even the word has come out from me. Woza sithandaze nawe. Let us pray with you. Woza sithandaze nawe. Come, let us pray with you. I'm sorry, woza thandaze. Woza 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 shesha. Come, let us. Umoya waseBhabhiloni uyaphuma manje. If you want to come out from Babylon, come. Umoya waseBhabhiloni uyaphuma manje. Moses is coming out from Babylon. Umoya kaJezebeli uyaphuma manje. The spirit of Jezebel is coming out now. Umoya wesifebe uyaphuma manje. The spirit of the prostitute is coming Ngoba out. uJesu ufuna abantwana bakhe beklini. Because Jesus wants his children to be clean. Bahlukane nokuthandiswe. They must live to love the world. Woza sithandaze nawe. Come, let us pray together. Woza sithandaze nawe. Come, let us pray with you. Siwukhiphe umoya. Let us take out this spirit. UJesu uzele lokho ukuthi kuzophuma umoya waseBhabhiloni. Jesus came for Lo moya ubamba umhlaba lo. this spirit hold the world. Ucabanga ukuthi besiyini thina? You think who Umoya are, ubamba umhlaba lo. this spirit is holding the world. Lithi iBhayibheli ukuthi sihlezi phezu kwamanzi amaningi. The Bible says the prostitute is on top of Amanzi amaningi ngabantu. these waters are people. Ubona abantu benza izinto eyi-opposite because kuhlezi isifebe phezu kwabo. See people doing things the opposite because the spirit is on top of them. Lo moya uyabakhontrola lona. The spirit is controlling them. Lo moya ubagqokisa into engagqokwa. Then the spirit is making them to Lo moya ubadlisa izinto engadingwa. they are eating things that are not Ngoba umoya uhlezi phezu kwamanzi amaningi. because this spirit is sitting on top of the waters. Haleluya. Sicala ngokwamukela uJesu bazalwane abakhona. Abangamamkelanga uJesu njengeNkosi nomsindisi. Kuba kuyadingeka ukuthi umamukele uJesu ukuze kube uye ophila kuwe azokhona ukuqosha lo moya. Amen. Ngoba lo moya uphethe umhlaba. Sey'kolweni, emisebenzini, uyabusa, usemasontweni. Haleluya. Amen. Manje nama umukela uJesu uthi Jesu ngincede ngiyekele umoya walo moya walesi sifebe. Amen. Amen. Sicala ngokwamukela uJesu bazalwane, ngiphakamisa izandla ngizosho emva kwami ngithi Nkosi uJesu, ngiyabonga Baba, ngizwile Nkosi, ningihlabile izwi ngakho ngiza kuwe nazo sibovu phambi kwakho, lithi izwi lakho noma sibovu njengobhede yawena uyakuziwasha zibe mhlophe njengethwa. Baba, ngiyakwamukela namhlanje, nginikela ukuphila kwami kuwe Nkosi uJesu, cela ukuthathe ngingasayenzi intando yami, wenze intando yakho, kube nguwe ombusayo, ngihambiso kwakho, ungigcwalise ngomoya ongcwele ukuze ngikhone ukunqoba iy'nkanuko ze-prostitute egameni likaJesu Kristu. Lithi izwi lakho ncwadini yabaseRoma chapter 10 verse number 9, uma ngivuma ngomlomo wami ukuthi wena Nkosi uyiNkosi Jesu, wafa ngosuku lwesithathu wavuka, wawunikela ukuphila kwakho ukuze kusindiswe mina. Baba, ngiyabonga ukuthi namhlanje ngisindisiwe, impilo yami iphethwe nguwe, nginikele konke kwami ezandleni zakho. Ngiyacela ke Nkosi, ngamukelise mandla kaMoya Ongcwele, moya wakho uyakungihola, hambe ngawo ngenza okuthandekayo phambi kwakho, ufunde izwi lakho, khuleke, ngipha amandla okuzila ukudla, shiya amapilisi kwalo mhlaba, ngoba wena uwe ophethe ukuphila kwami. Baba, ngiyabonga usongaka awutholakali ngemali, ngoba wena walenga eCalvary. Cela uzihlanze zibe mhlophe ngegazi lakho, Jesus name.